Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton tu sudah ruas doho tamu namar minggu di Tikyon. Songoni manang ruas ni Huriata namar minggu di tonga-tonga di Bagas Tabe. Doho tak simpatisan manang di dia pihak maringanan melalui ibadah live streaming. Upasahat tami matabe tu hita salukna, selamat beribadah madi hita saluhna. Atong tapuji matu hatta mari de mahita sian buku de nomor sia ayat sada 1 ayat 3. Puji, oh
Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tod di parbadian na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Luluhon maahu ale de bata. Jala parbadahon badak kudopak bangso na so daulat roha. Say palua maahu sian bawa si ulahon si pawototo dohot hajek kelon. Ay horo de bata harorowan ni hagogookku. Tongos mahati uronmu dohot hati goranmu. Akka na manugu ahu, pataru ahu, tudolok ni habadionmu dohot tu ingananmu. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasada hodo si Pangulo padumuhon jolma dohot debata. Hupuji hami gowarmi jala hudok kami mauliate tuho alani saluhut na binahen mi patupahon hanguluan nami. Saidongani mahami marhite-hite asini roham. Asa hupikiri hami tongtong na tinaonmu dohot hamamatem. Asa huharsakon hami dosa nami jala asa tubuh di hami haporsiaon nasitong. Jala asa marroha haholongon hami huhut madok mauliate tuho. Asa olo hami mangihuton ho rodi hamatean. Ali Tuhan Yesus, di ho matama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria. Naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu na badiai. Olat nion rodi saleleng-leleng na. Amen. Tapuji matuhatta mareddehita sian buku edde nomor 112 ayat 4. Tangihon hamu mapati ni debata, imana tersurat di buku Yohanes bidu 10:4 mamukka may ayat 21 sonom maridok disi. Manang ise na maniop akka patiki, jala diradoti, ido na holong roha di ahu, alay dihaholongi damangido na holong roha di ahu, ahu pe holong dorohakku di ibana, jala papatarokku ma ahu tu ibana. Atong rak magidugogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Tapuji matuhatta mareddehita sian buku edde nomor 174 ayat sada dohot ayat 3.
tato poti madosat. Tabegi mahata baga-baga taringot tuhase sani dosa. Musat pe akka duluk jala humuttal akka robean. Alay anggo parasi ni rohaokku nasotupa musat sian ho. Jala padan ni hadameokku nasotupa humordit. Ninna Jehoba sia asiho. Hasangapom madi debata nadigijang. Amin. Tapujima tuhata. Marede mahita sian buku ede nomor 740 ayat 2. Tabege mahata ni debata trupuk epistel di minggu tasadarion. Imana tersurat di buku Yohanes bidu 12 mamuka maisian ayat 21 ayat 30 asata jahama namar sikat sorin. Naeng idaon ni halak gorik ibana. Alay adong madiba halak gorik dongan ni akka nanakoki laho martangiang di ari rayai. Dungi Roma si Filipus di pabua mai itu si Andreas. Dungi Roma si Andreas rap dohot si Filipus pabua hossa tu Yesus. Tutu si tutu dona hudokon tuhamu dang nagadda emei molo somadabu tu tano jala mate dungpe mate asa godang parbuena. Ahu ma dihuton ganup na olo manguloy ahu. Jala iya disi ahu disi madohot anak somakku. Pasangapon ni amaido ganup na manguloy ahu. Pasangap magoarmi amang. Dungi Roma suara sian banwagijang. Medok nunga hu pasangap, laos pasangapok kudo muse.
Dunginin na Jesus mamangalusi na sida. Dada alani ahu ubahin na ro suara odeng alani hamudo. Anggo ahu dung dipatibo ahu sian tanoon, taitok kudo saluhut nasida tu ahu. Ido yang gosahatna, martua do akka na tumangihon hatani debata, jala na upeopsa. Amin. Kor tabige makor lansia.
Tapuji matu hatta marede mahitesian buku ede nomor 300 sia ayat sada dohot ayat 2. Maha porsiaw tay songon na hinatidak kon nidong atas sa porsiaon di sadok portibion. Na so hatu dosan natu mapalangit dohot tano ahu porsea di Jesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai ima na tinubuan ni si Maria nagabi-gabian siya di porbadia adorang sohabuan ido tu hatta natumahon na bernit di panguhuan ni si Pilatus namate terpajal do ibana di hau pinar silang natuat tu badoturu dung ditanom namulak mangolo di ari patuluhon nama naik tu surgo lau hudul di siam ni mata Jehovah amanai pergogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolo dohot namate au porsea ditod di porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasesan di dosa dohot di hatai na madok mulak mangolo sogot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora suda amin tabigi makor inahana.
tabegema titing na masa di tonga-tonga ni huriata. Darion Minggu 17 Maret 2024 ima di Minggu koordinasi Parhalado pada hari Selasa 19 Maret 2024 masuk pukul 17.00 WIB. 2.3 Pelayan Firman Tuhan pada hari ini Minggu 17 Maret 2024 dalam ibadah sore yang melayani firman Tuhan adalah Christine Borusi Hombing STH, calon pelayan HKBP yang sedang menunggu ujian calon pelayanan dari HKBP Pusat. 3.2 Iuran DSH Manang Diakoni Sosial Huria. Pada hari ini Minggu 17 Maret 2024, gereja kita akan mengumpulkan iuran diakonia. Dana yang terkumpul melalui program tersebut akan digunakan untuk keperluan diakoni sosial gereja kita. Penyerahannya melalui amplop yang diantarkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua. Amplop sudah disediakan oleh gereja, mohon nama dan WIK-nya supaya diisi. Bagian yang kelima, pemberitahuan 5.1 berita duka. Pada hari Minggu yang lalu 10 Maret 2024 telah meninggal dunia Bapak Nalom Perlindungan Siahaan, terlahir Balige 9 April 1960, tutup usia 64 tahun, yang beralamat di Bukit Cipageran Indah, Blok B nomor 27 Cimahi. Nahi nabaluhon ni Inang Polmaida Boru Pardede Weksia pada hari Rabu 13 Maret 2024 telah dimakamkan di TPU Santiong, Jalan Kolonel Masturi Cimahi. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 5.2 acara penghiburan Manang Mangapuli. Pada hari ini Minggu 17 Maret 2024 setelah ibadah siang, gereja kita akan mengadakan penghiburan Manang Mangapuli kepada keluarga Sintua MT Sinaga Inang Boru Sitanggang, bertempat di Komplek Bumi Paku Sarakan 1 Blok B2 nomor 2 RT 03 RW 19 Tani Mulia WIK 9. Dimohon kepada jemaat dan Rabu 20 Maret 2024 yang akan datang, gereja kita akan melaksanakan ibadah Pasion 2 bertempat di gedung gereja. Dimohon kepada semua seksi dan kategorial untuk mengisi kur dalam ibadah tersebut masuk pukul 19.00 WIB. 5.4 Pertangyangan dan Lomba Lansia Distrik. HKBP Jalan Lurah Cimahi akan menjadi tuan rumah penyelenggaraan pertangyangan dan lomba persekutuan lansia Distrik 18 Jabar Tenggie yang dilaksanakan pada hari tanggal Jumat 22 Maret 2024 waktu 09.30 WIB sampai dengan selesai. Acara yang pertama ibadah Bonataon dan pertangyangan lansia sedistrik. Yang kedua lomba stand up komedi lansia. Dimohon kepada seksi lansia gereja kita untuk mempersiapkan kegiatan tersebut. 5.5 Pindah rumah pendeta fungsional. Pada hari Kamis 21 Maret 2024, rumah pendeta fungsional akan pindah ke gedung yang baru dimulai masuk pukul 10.00 WIB. 5.6 Lomba dan Pasca Sekolah Minggu. Dalam rangka memperingati Hari Pasca Sekolah Minggu, gereja kita akan mengadakan lomba dan perayaan Pasca. Adapun pelaksanaannya sebagai berikut. A. Lomba Pasca Sekolah Minggu akan dilaksanakan pada hari tanggal
Minggu 24 Maret 2024, waktu dimulai pukul 07.30 WIB sampai dengan selesai. B. Perayaan Paskah Sekolah Minggu akan dilaksanakan pada hari tanggal Minggu 31 Maret 2024, waktu pukul 07.30 WIB sampai dengan selesai. Maka dari itu diharapkan untuk seluruh anak-anak sekolah minggu kelas PGTK, kelas A, kelas B, dan kelas C hadir dalam acara tersebut. Warta tambahan, periodisasi seksi AMA. Periodisasi seksi AMA akan dilaksanakan pada hari tanggal Jumat 22 Maret 2024 dimulai pukul 18.00 WIB bertempat di gedung sekolah minggu. Dimohon kepada seluruh kaum AMA atau kaum bapa untuk mengikuti kegiatan tersebut. Songoni matik ting namasa di tonga-tonga ni huriata di mingguta sadarion. Shalom. Shalom. Tagbigay makor ama Joshua.
Kapuji matuhatta mari demahita sian buku ede nomor 750 ayat Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha
Iba mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Kuria di Tuhata tani debata dihita di minggutta sadarion imana tarsurat di buku ni panurirang Jeremia biddu 31 ayat 35 satu ayat 37. Songonima dihamu akka manami dot inanami saluhna nama dohoti par minggu ono dengan namuna bedo mahamu majaha tani debata sian buku ni panurirang Jeremia biddu 31 ayat 35 satu ayat 37 tajahama marresponsoria. Songono doha tani Jahoba na mangalehon mataniari gabe panodang arian. Aturan ni bulan dot akabitang gabe panodang borngin. Ibana manggus sang laut gabe marhasak akka galubangna. Jahoba Sebaot dogoarna. Rapi tamat jaha. Songono doha tani Jahoba molotung dapot suhaton akka langit digijang. Jala dapot dodoan akka ujahan ni tanoon ditoru. Dot maau mabolokos sadok pinoparnisi Israel ala nisaluhut naminain nasida ninna Jahoba. Ima yanggo sahna. Diamu akka manami dot inanami saluhutna hamu donga saha porseaon di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Daksa dia leleng nari topotot tama perningotan hamamate ni Tuhan Yesus. Jala mamukka dia kamingku nak salpu nunga saya di panonor tuhita akka barita taringot tu panaonon barita taringot tu parukilon barita taringot tu akka hasusaan na niadopan ni jolma naing adoponotta tu natinaon ni Kristusi laho pasauton haluaon tuhita jolma manusia. Jala di bagas tikyop penangiro tong nanaing pasaur honon na tungolu niak kana porsea ima di holong ni rohani debata dohot ni debata marhite-hite asi do dengan nibasana dipahot Jahoba manoktong saharo di saleleng-lelenga. Mulut apa utiu nak kini ngakaide ni parede kor di huriat tahun sastong ngasiani ngaboy putih hota akka narga nagabe ado ponotta tungulutta manaon hapor sukoni jalasada may nakining na boy putih hota ima edeni akka matay nata lansia argadoi parukil honotta sotung diri puroham namoradoi idote anak kini ngedemune unang madele ho innate unang diri puroham akan asingan dangadong parukilonna say hirana hita mana dumangol na di Portibion jala hita nahumacit si taonotta jala olo doi miat dingolu ni na porsea lumobi natargoar songot terpukon kemang dot tamu ke iripu ala Israel lo ala bangsoni debatana sida kita ini kan Israel bangsa kepunyaan Tuhan umat milik Tuhan bangsa Allah. Sebagai bangsa Allah tidak mungkin dibuang dan menjadi budak di negeri orang asing. Akan mendapat privilege, akan mendapat keistimewaan. Jala marite siani dirajumina sida
dan terbuang hita nak pemardosa. Jalaido disuat to nak kapanurirang gagap tu bangsa Israeli. HP terbuang bangsoi. Gabi hatuban di halak Babel 70 tahun lelengna dirajumi bangsoi ma nguluna di bagasan Parsorion. Songon bangsoni debata. Jalahita piak kamang dot tamak kainang sipataolororo pangarajumiot tu hita. Ringkas do marminggu. Parsidoho do dia kapunguan. Hugarar do guguakku. Girgir do amartangian. Upasolho diriku tu debata. HP. Diloas debata. Mian Parsorioni tu bagasan ngulutta. Ido banda di dokter puhon na barjolo si ngotot tai mararok sahala pesol ma di ngoluna di Portibion. Naso manaon parukilon. Naso manaon hasusaan. Naso mamorsan hamaolon. Alai ingo mak ninda di turpukon. Tuk soheado mataniari dang pisar. Manogok nai manodangi arian. Jala bintang 2 bulan aturan nai manodangi borngin. Nga diatur hot debata saluhut na Portibion dohot na sanarikot disolmai disarihon asatung sikop saluhut na madalani nguluna di tanoon maka porseai debata jala marsi hohot mangihuton aturan di Jahoba di bagasan nguluna. Dangarong mubai sian najolo siap panopon di debata. Ia mataniari bicar do manogoti. Jala manodangi ariani. Jala bulanipe. Ro borngin naira do bitang marsinodang di hahulomoni mangalehon hatiuron tungolu ni jolma nga masa isian na jolo masa doi tunuaing jala masa doi rodi saleleng ni lelengna pai mamarujung Portibion ima siapa satta debata dakya muba debata dakya mose debata manok tong do makaholongi hita di bagasan aturanna mangalehon di hita akan arikot di bagasan ngulutta atong unang arok kita tong nama deli alani si taonotta unang arok kita tong namose alani parukilotta ikon tiruotta jala adu porotta do panaonon ni Kristus itu si taonotta Iko sormitonotta dona tinaon ni Kristusi tu si taonotta ai Kristusi pe dangadong diulay na sala alay tarsilang ibana ai Kristusi pe dangadong diulay dosa alay ikon mate ibana tu si mata apa dopon ngulutta asaboy songon na tinaon ni Kristusi manahad do Kristusi disaluhut na masa di ngoluna mamukka sian rapok bolon laho manakup Yesus martup-tup doa kana sangat di Portibion patakup po Yesus jala maboan ibana tu Sanhedrin mahkamah terhormat di TKI laho madabuhon hamatean tu ibana suarong diula nasala gariada namarsahi di Pamalum namalean di Pabutong, nalungunan di Apuli, jalana di bagasan hasusaan di Tukoli Tuhani, HP ikon ape tu ibana hamatean songon na di dabuniak kana sangap na di Portibion. Songoni manang Kristusi manahan di bagasan parukilon na dohot akasi taonon na, idoban na macai takas do turpuho paingotok kita saluhuk na nang rodi hasusuda ni bohalta di pai ikuti pamudo nak kining hatani si Yohanes 12 ayat 33 ayat parpuri di episteli di dok nama naringoti hamamate na do ibada disi manaringoti hamateanna manaringoti hamamatena Yesus ditikii ia sedang berbicara tentang kematiannya bahwa ia akan mati dan ia akan menderita dan berakhir di kayu salib.
asa palua hok kita jolma manusia. Alani atok sali-sali atok kita lawat tong unak kolan naholan na di portibiot tasarihon. Unak kolan jabu na di tanoon tatikir. Adong go kontrakakku di san, adong di sojabu di san. Si pata tabereng jabu na saliling-liling na dihita. Ima di Kerkov, manang di Santiong, itu tong. Eko berengot tar si pata di sikan. Dungi tadok mak, tu sodo hape musik ini tamat tong. Mulu tabereng na matei bostang, dipamasuk tu torni tanoi. Au sehu adu podo diriku songonom mau musik tabunai teh modo mate. Tersorong kotong mana modo musi. Roma jol mau musi mangedehon. Sorang mamudo minna. Ngasonang imana tong hita na masih tangis kan? Mana nang be? Ngasonang be mana buti tabu tiur. Buhina petung minar. Lahorak do Tuhani. Tersonang be mana mudo matong desi. Ditoruni tanoi. Jadi tabereng berekian inganat tate. Muluboi tapi sandi tahidat tong. Soman nemu sing anakku bah. Ngata pesat di tarupani torta kapling mak. Una kolak kapling di perumahan di klasteran tabuat HP klaster di Kerkop do di Santiong dak tabuat dope. Jadi rikok do tong ina unak seolan dari tanon ta sarion manari ngoti hama mateta. Nang pe memang aronggo tertaring jamita na dari passion na berpudi na dari rabui molo di do HKBP tu dia ho dung mate ho dang naso taboto tu dia hita dung mate hita torang do hapor siat tamadok dung mate au rap do Tuhani do akan hapor sea di bane itu dah tu dia ho dung mate orang naso taboto kita bukan tidak tahu kita kemana mati alain yang dipaingoti do tong di bagasang mulutta saya pikir ma tu dia ho na cepek tikim ujung naro tu dia ho dung mate ho jepet do tikit taon ono plobatau pe umur ni amat tasiahan jepet doi lobi ono plobatau no disi itu orni tanoi lobi ono plobatau ngulu saliling-liling manok tong doi jalari do naneng taperbaga di bagasan ngulutta alani unang arok kita nama dele unang arok kita nasai tok tong ma narita diragam niak kana masa di tonga-tonga ni ngulutta di Portibion tayutom mabugas ni Pak ni Jesus si manaon na porsuki di pataw-taw do di bagasan habengeton ni roha benget manaon na hatsiti jala say toktong dak ditarikon Tuhani eber kamu mamulo Jesus itiki di gabbata batu paruhuman ni Silatus babak pertama disima dilicing ibana dungi dibaen suksang duri maniris mau mudar sian sima jujung nai jala hona sabbok ma tanggurung nai marhite sabok namar palai bosi di sini sabokon luak sibuk ngai berkamu ma aita kan alerak kaisi nang gua pala mamurai hatana tung labok do jala denggan dungi mardalam mamusa di Via Dolorosa menjalani bukit menuju Golgata Roma kainaina nei tijuri erangot tahe nama dok tuluari mangarupakko bagasjoro jala tuluari pajong-jongon namuse ay honatakku boina ileseng ya tong itu kekerasan verbal yang dilakukan dengan kata-kata pelecehan dan sarkasme yang sangat sadis. Enak ngonin. Belua diri matong, pacaku-caku hodo atar songon molo alak batak ki ngatar songon idona. Enak ngonda pacaku-caku honi, torin narto. Dungi lao tugul kata, gatung ma di situ hani, sosakot si majujung na tulangit dang daispak na tutano. Gatung di hau pinar silangi. Surejol ma paururu ibana. Doh nei lebungai pe pale-alea Tuhani. Alai dakya ibana
mamurai. Tung pasu-pasu do hatana di bagasan habengeton. Pola do di johon Eloi Eloi lama sabahtani. Allahku, Allahku, mengapa engkau meninggalkan aku? Itu bukan jeritan Yesus secara Tuhan, tetapi jeritan umat manusia yang diwakili oleh Yesus, bahwa nanti manusia akan menjerit ketika Tuhan meninggalkan umat manusia. Kau mangangguki jolma moloi terikut debata jolmai, mangangguki hita moloi terikut debata hita. Hidup na debata saya tok tonggo di irok satak karisa pedak kau terikut koi na alana memang mulungai terikut debata hita dangadong labatta di bagasan ngulut di Portibion. Alani tung di bagasan habenge todo hita marningot badan dot holong ni rohani debata namanok tong siam mamuk ka ojak Portibion satu sadarion satu marsugut rodi naung mate pehita. Aido hasurungan ni halak Kristen. Ahamai, ado hasurungan ni halak Kristen. Sayolo hamu marminggu martangiang mengiutot Yesus mempertahankan iman bersaksi tentang Kristus karena apa? Karena di kita ada jaminan keselamatan. Itu dah. Ada jaminan keselamatan di kita. Dan itu yang diberikan oleh kematian Kristus. Ada garansi. Digaransi do mulut todo mate pe. Digaransi mudar ni Kristus. Digaransi hama mate ni Kristus. Menjadi jaminan bagi kita bahwa kita telah ditebus dari kematian menuju kehidupan yang kekal, dari kegelapan menuju terangnya yang ajaib, dari kefanaan menuju kehidupan yang kekal. Keselamatan di garansi Tuhan. Adong nasing na boy manggaransi haluau di Portibion solak kita. Baik dah. Ay songonod do holong ni rohani di bata. Pola do anak na nasasadai. Asa unang. Nago ganuk na porsia asa nguluan. Au do dalani dohot. Dohot. Hanguluan dangarong nasahat tu amay Yeso. Marite siya nao. Sare Petrus tolo ay sapulalu. Jala ala ni dosatta. Tertulang ibana di hama matenay. Asa malua hita siya dosatta ina. Di hama mateni Kristusi dapat tita haluaon. Ala niya kamang dot tamuak kainang. Dangadong damoy manuhat. Bidang ni langit. Langiti namacay. Hebang lang ito dangadong boy mengukur. Da bagas Portibion torunitano dangadong boy madudu. Sarong halak na boy madudu sa dia bagas do tanoon. Songoni babagas niasi ni rohani debata doho bidang ni holong ni rohani debata namanok tong saliling-ililing na. Hita do na mura-muramu ba. Hita. Jolma, holar rotik ujiani dang berminggu biau sobino to Tuhanon arong dom mangadang nin hita hola moru otik pacariani ngai turmadele hita hola di PHK siak karejona ngamarsak dang madok dang marsak ngai tor dau hirana hola kiet Tuhani siak kita rupani moloro ujiani saha persahitoni disima hita diuji holong ni rohatta marsi hoho do tu debata manang nadang anggo debata manok tong dohot holong ni rohana rodi namate hita disarihon hanguluan na saliling-liling na di hita ay songon namoru do holong mo ba pa tu awin na inatamat tok tu amatakan buhay nang adong pola say hatamui namat tau tinatay ang guna juluy puang huingot dope ho burjum nama sumalim holong mu manakas so dia salpuari itelepokoro nuaing
tuluari au dizia bunioma sonang godi gubris soa inena tanto tote uru alas dorohani amatai di situ rusinatai tersoni marupane de haru di sima huliling narwana oroto guna jului tiki mardongan betul telepodo sudah makan apa ikannya inatong tersoni mene jului rupane de terbiasa do hubungan debata tersongon hubungan di suami istri don dibanai debata apa ngoli tauruan jala idu yate najului buang betung takas do perhatianmu ibere ngolo marsai tau atau patok do ditaruhoko apel tori lojong ho meredu permisi ho siak kantor ini nate itu manaruhot rumah sakit apel HP nuaing marsai tau niku paek do hatam buah dang dibuah ko gari hatam maduiti nenato ai marsai tau bah nenatai asa ati buai turun na buah so na jului kan terus mate ane bebeko doi namate tinateta ya beko na asa songon na hebat do ras ngai idok na mate hui ngok do petiki rak merdala kita tertuk tu kau terhatok boho hubas manuguawin imuruki ho betuina imuruki amatei betui nasoi bereng holo betu lagi merdalan holong aku itedang batu itong itedang amatop betu tu batu imuruk HP nuaing natari sada nara 7 Mei hita tertuk tu kau lam hatsit tu lala ai madui tong padohamina ai tertutuk inate tong kan matanya na song pakai mata tu inate to na mepi tu goin na se jadi imat tong nai lamor do bah holong mutu hau ina tamat tok tu amate toro amate ninna muse bairo tong dah ayang gui sina jului dak sai ngotom muinina akan na jului tersongona doi pakai naneng mabuat deke nama tetong bainon narotong umpan nangur asaro dekyon bainon narotong umpan natabu asa di pangat dekyon ho termasuk na terpancing maho nama teto tu inate to jadi ngarabok betong dak sesongon na jului be nama te ba oi do HP ina tomat tok tomat terupani borong ini mula sakko dia maton itutup sudah jauh itutup ina tahu ui gurtu kia maton buka zona dang ya lusi ina tahu bah ai dia do ngasa ini korang ngai luaroni ba ngai liar romse udah ina tersono maton re sero udah gedupari buka zona teroma da bayi natai sebagas bapak ni ucokin lah dak ya saja budak badek kiro pakai ini natai matok tu amatai iluari mau totom mesina jadi lau siluari mamatai dak ya tong dak ya saja budak pakai lo dek kan pemolo dek di soma pakai di sana tersongon ni matok jadi gabe menyesal dunia namatai ujungnya gabe buka mainang ngau sadari beha orang aku ina salah mau di sini nak baru pi buka ina tong jabuna tu inatai tersongoni ma rupani jolmon murah-murah muba namar tuhani pe taolo do murah mose na mangiut debata pe olo do murah ita tanggal gale alani lumobi ma alani setahun lumobi ma'alani hasusaan di pardalanan ningulutta saya ditodong hasusaan ini mahita saya dau hita tutuhani ale ordo sitio potta marite jamita sadarion anggo debata dakya dia bolok kok kita anggo debata dakya ditarik kok kita hok do badanna hok do aturanna hok do holongna sianda jolo nuaing saliling-ililingna gari hangulun na saliling-ililingay nga disarihok kita
Boy do hita niya bolok konon na ala ni dosatta dot ala ni pangalahota. Ala idak kaduduan asini rohana dan hasuhatan dengan ni basana. Di bagasan balgani holong ni rohana ido di papatar debata marhite-hite anak na Yesus Kristus. Nanaing ingototta di hari 20 April nanaing roh ima juma na bolo ni parningotan hama mate ni Kristus ay di siro jupak kita haluau di siro jupak kita hamonangan marhite-hite silang ni Kristus si. Nadurus mudar na manetek sian pamatang nai laho mamuri dosatta dohot paswakon saluhut parsaitotta di porsan ibana do saluhut hasala attai di bagasan hama matenai asa udang marhuaso hagugon ni sibolis do tahulomom lahu patudukon hita tu bagasan huasona alai marhuaso do debata lahu mabuak kita tuha monangan dohot tuha luaon nasa lelengi lelengna. Amin. Martang yang maita. Mauliati madiho ale Tuhan ala di pasu-pasu hodo hami manangyon hatam na bariyay. Jabi buhi hami ali tuat taruli di balgani holong ni rohamdo dengan ni basam. Bagas nai naso haduduan jala bidang nai naso tarsulikit tami holong ni rohamdo dengan ni basam tuhami. Naum margai di lehok komarite Yesus Kristus napaluahok kami sian hamatean alani ajari mahami marsihohot laho makkaholong iho jala sumubau banang pegudang sitawon kuadupi hami di Portibion pasu-pasu makkaruas ni huriam na ulang tahun kelahiran do pernikahan sadario do samingguon saya gajang umur nasida jalalam martua karumah tangga nasida saya tupahi ma ruas ni huriam nama doho di parminggono marhite live streaming Clarissa and Evelyn Aritonang, Vivi Riana Teresia, Borusian Turi, Soninang Martin Parningotan, Dok Sudi akan nama dohoti parminggono dengan nasida be, pasu-pasu manasida di ragam ni akan ngulu nasida, di palumehok kuale Tuhan dak dana di keluarga Rokis Tompul baru lubang gaul, pasu-pasu madak dana hibur-hibur magodang pargugoi natorasna, lau pagodang gudak kosa, di pamalupo parsaiton ni Marcelo Damanik. Alai Tuhan tabehai pasod di bana ramoti bana di bagasan las niroha tujuan ni arion pasu-pasu keluarga Egul Tomboro Sinaga Mona and Pritz alai Tuhan saya tabai dengan di basam dinasida saya puli mak keluarga MT Sinaga Borusi Tanggang satoktong taruli nasida dia pulau doha gugonasi todi pangapuli pasu-pasu keluarga PH putar-putar Borusi Torus alai Tuhan ulang tahun nasida di hari 12 Maret marumut 70 tahun tabai gajang niurihu tahi pason dia manami nang inanami pasu-pasu masalup pino pernasida asalam sikop akang ulu nasida to karena nang ro nama masu-masu nang inanami nyonya situ mangusong boru si majuntak opu Petra si roham Tuhan sai tabai hai pason di inanami tupahi akang ulu ni pino pernasida sa dapok naka las ni roha pacarian pacamotan ale lumubi pangaramotion dot hagabion tu pahamu di golu nasida masuk-masuk keluarga Ciasirai burus tumorang lam tabai las niroha di nasida Tuhan asiroham utang yaku kami nanami namabalu makkabaluho nama nami siahan ima inang guru pardede nuang dirawat di rumah sakit Ramat Jati ale Tuhan asiroham apuli mak keluarga nasida lumubi nanami namabalu asa margugu nasida hot doa holong mutu nasida jala hot asini roham tu pinopar nasida gabe tabam doa kelas ni roha dia kanasida nang di pinopar nape sikat nyarsa ni roha nasida marhit sirang sian hamatiani do amanami siahan nama sumasu nang amang sidabuke bursilalahi dirawat di rumah sakit Santosa Bandung
Songoninang Zefora pangaribuan dirawat di Rumah Sakit Dustira Cimahi. Alai Tuhan, sudi mahutangnya kami karwas muna marsahiti na hurang hipas di Jabu nang di rumah sakit di pos ini parsahiton nang diproses pemulihan pe. Alai Tuhan, apeo matangan muna laboki tangan na marhuaso mananggali na sa hangalutok parsahito sidang na sida asa piut. Alai Tuhan sidaging na tanggal sian pamatang na hipas mana sida alai Tuhan malum ala ni haguguon ni hamalumon na pinatupam rodi na mateho asa gabi hamalumon ni parsahiton nami alai Tuhan siap pardangolan nami di Portibion. Say tatak mahami salut na nang hamiope adong biru ak kasusan nami marsada-sada na hubuak kami tu garejaon tujulom alai Tuhan manangahapi hasusan nami say manatak maho asa dapok nami alai Tuhan hobar tu pangiduan nami jala ajari mahami pasahat tu pangiduan nami guru tu lomoni roham songot Yesusi guru tu amai jala di bagasan sakapmu saluhu na porsia rohami hok doholongmu jala sakap nauli na denggad do diatur hokko di ganuk bulu nami nang pesipata maul huat tu sihami dalammu jalarang tursulik ketami sakapmu di ngulu nami marite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Maret de mahita uhut papung pilihan tujuluk.
Udang yakon mapilata. Alede bata manami na di banu agicang oro haruran salu silelo na dengkado na solibasa na moliutus pasata mimasan na nileon mito am pilihan nami tuho sa ijalo may gabiwap na ucus di jolom paso-paso may jala ramoti sa operasya kami pilihan pati bulok karajaon mo dito nga tongani huriam do di Portibion uhay marohan na merite iti todim asalam utad dahami gudang nasileo leon mito kami asalam girgir hay madok mo liat ito ho marite hite Jesus Kristus Tuhan nami amen. Area manamina di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon sonna di Banua Gijang, lehon matuhami sadariok kangulo siap hari, say sama dosa nami, son panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, udang hami tugyut tu pangujunan, palu ama hami sian pangago. Pasu-pasu sentuh hatta di pasu-pasu jalari ramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim amin. Selamat hari Minggu Madita Saluna.